Ministru Ensinu Superiór sei bolu reitór husi universidade no institutu superiór sira ne'ebé simu estudante foun la tuir ida-idak nia área. Durante ne'e, institutu no universidade balun simu estudante foun la bazeia ba estudu ne'ebé mak kada estudante aprende iha ensinu sekundáriu, tanba estudante balun ne'ebé mak iha área siénsias sosiais hili fali siénsia saúde. Tuir Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa, Ministériu sei ko'alia asuntu ne'e ho reitór sira, maske governu seidauk iha rezolusaun no dekretu ruma atu regula. Dala ida tan atu hatete ba universidade sira, simu estudante sira tuir estudante sira-nia kompeténsia ne'ebé iha ne'e, kan? Sira foti kursu ne'e sosiais, sira tenke foti sosiais, ne'e? Se sira foti kursu siénsia ezata, sira tenke foti ezata. Labele simu estudante tuir sira-nia hakarak, ne'e, kan? Ne'ebé, hanesan ministru, i hakarak fó-hatene ba universidade sira, universidade no institutu sira atu simu estudante sira tuir sira-nia estudus ne'ebé iha. I sira hatene, loloos sira hatene, i ministériu seidauk iha regra ruma atu ko'alia, mas na verdade katak sira hatene katak estudante sira tenke foti kursu tuir sira-nia koñesimentu ne'ebé iha, se sira iha asuntu sosiais, sira foti sosiais nian, sira ne'ebé asuntu naturais, sira foti tuir naturais nian, labele kahur, ne'e? Depois ami sei haree, sei ko'alia ho diretór jerál para atu haree took asuntu ida-ne'e. Depois ko'alia mós ho reitór sira ba asuntu ne'e. Tuir dadus husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, universidade no institutu privadu sira ne'ebé mak estabelese ona iha Timor-Leste hamutuk 17. Benvinda Ximenes, Lamberto da Silva, GMN.